chitabi chiroro chimbe kabisa ntatake tipi mwaka James yonkoroke bachari ne kona imokali ne ko imoka iga boronge iga tikali ne tare iga marantu meke gali gusentu meke piki gusentare na maguru gwicheva kwarasa ngura duniani bona mboro matera bona ko imoka boronge iga na imogete igoro boronge iga nkali ne tingatingi unali ne tingatingi nyetereneti buna nyetereneti iga ebwato musubati maega okay rena nkali na kurumaega bona musubati no ali gatia okay bono manya ko igwo mogendi ngaki ngaye baro tinche tingo ko story ngatego goto tinche tingo ko story bono nabona abwatete bono nkabwata kagache nyumba ekurende permanent nabwate paetegui nabwate ngachanka agache nyumba ye permanent arafu ngachanka gura etingatingi nande yamonero muisio nerabwate nande yenera asegete gari mongino ne paetegui namugurete igoro chianga ngatebye mungwano liga ika teneni piki naona ale wikiraga musubati ikago chaga soe gari yime sele sigwa pemberezi soe gari yime ekebono ko moeresa getuki ekoko moeresa getuki ke ya bona muno gerete ko moeresa iga ere bono gochiabu mugako ere takabuga tipi taranyora pi arafu ere bono akya gochikora mugako ogendete ko moeresa bintu bitayo sele kwena na piki yako no ninche tindi kolina kwenda akagenda straight arafu ndatengo taiga sabari yana tichetiere sabari anatijetiere na bonso eto hoteli okay shapima kwara zangu na bonso eto hoteli kwara zangu kabule nenka kesabu ngagite sabu ndiye misiki okay emisiki rende suguma akigabu nyakoli gabu mapema okay arafu akaigo manyako rumo ngwano nde agurite enyama papa ensambe wi arafu gabu na babu ate ebiasi papa chipsi we no abwate gigabu akonya koleta kachumbali ubikirale ale style brand okay no bali ne demo yaye akorusi gege chiko umobekera munu kaimo kaiguru street ntindi kwebereri kaimo kamboli ya ajoro chengi geriko liali ekengi okoragiri oyo ngwale konterinde ngicheta se mapema lindegera tuchikoba bona ajata gaki ajoro cho oyo koragiri kwasa numate soba ngati maidi tomati soba okay no problem emi akirenga bwata ngati maiti okay okay wana koraiga imoka aye baba koraiga imoka gendolie miskiri ngai karanza gabu kamate ndugu toragire ndagire akaimuka nera kamubwate kujisuko bakagenda eyire bobe sigwa pemberezi arafu naende sabari yanatije tiere mama ke muntoma ngasoye galime una soire galime na ikaranzire boronge iga lena nchengo nyako cheka simi yane 1 2 3 4 5 kwara zangu ra duniani bla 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 okay umongwana ntakirwe simi ogwakirwe simi very smart very accurate very intelligent oyoko mwake na boto tegereta abuna ko moeres arendu mboro maete na suma na chande kirasende igombwatira ndi sana paete we inarwarete igonde nyagitari unande nyagitari yani na chande kirubutimbwati besepi nwanjo ntomere akalibuga no choe gukinda gwene gose kinda kwe na bora egu nonkurwali ase rongoli oya kamakuru agachakaiga orwarete kururieri okay ya kurumuisone na bonyi gwete bobe okay bono rende baba igerega nche bono iga igoninete gari kogenda nchikurigeria umupira bwa Arsenal okay mupira bwa Arsenal orinete gari ochikurigeria umupira bwa Arsenal rio uchieri koigweto yako gotebi ne igwete bobe chibe sambu atega iga nataka ntomere omukungu agore yanga dera atakire kugora paete gwito gote gocheresa bari bone kile kige ntogoto manyoko eresa kabisa ngigwete nje ngatenenia tereba nkamata itenenia pikipiki egari eyo ikanse kike bono ko eresa ngiko ko eresa sikupemberezi mama ke muntu abantu bari bwatitabi chimbe style nkabone eyo nchese ngokonyora nkogo rasima ngokorigento mapema nchene hili hoi sikupemberezi gwara sikusoroli mwaka James onkorogo kebacha never Hallelujah.